Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok kısa, güzel bir, faydalı bir video paylaşmak istiyorum. Bunun için şu anda görmüş olduğunuz pekmezim, tereyağım ve limonum var. Eğer bitmeyen bir öksürüğünüz varsa, geçmeyen, inatçı bir öksürüğünüz varsa bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bunun için gerekli olan malzememiz yarım çay bardağı pekmezimiz, bir tatlı kaşığı tereyağımız ve sonunda da ekleyeceğimiz limonumuz var. Tavamızı veya ısıtmak üzere olacağımız bir kabımızı ocağımıza alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı pekmezimizi ekliyoruz. Herhangi bir pekmez olabilir. Eğer keçi boynuzu harnut pekmezi varsa daha faydalı olacaktır. İçerisine bu tereyağımızı bırakıyoruz ve ateşte ısıtıyoruz. Çok kaynatmıyoruz. Bu şekilde tereyağını eritiyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi çok kaynatmıyoruz. Tereyağın erimesi yeterlidir. Erimiş olan tereyağlı pekmezli karışımımızı bir çay bardağına şöyle alıyoruz. Ben ikiye bölüyorum. Önce bir yarısını içiyorum. Ondan sonra diğer yarısını içerisine tatlandırmak için şöyle 4-5 damla veya yarım limon kadar sıkıyorum ve ılık ılık soğutmadan, lütfen özellikle soğutmadan içiyoruz ve öksürüğümüze bu şekilde şifa alıyoruz ve ben bunu denedim. Çok da iyi bir sonuç aldım. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın, şifada kalın.